Tabuk chini borom gwnang Honorable CEM TTADC, Mwchang Runel Debbarma bana tisawano. Now our Honorable CEM TTADC, Runel Debbarma will hoist the Indian national flag. Chwng achugwi mankha, tabuk chini PT parade commander, chini borom gwnangno inspection ni bagwi permission sanano, aboni yagulo bo PT parade inspection khlaiano. Tabuk chini borom gwnang Narwai Okra, PT parade inspection khlainai, bini loge tongo Overall Commander Adarsh Kumar Yadav Bansi is leading the inspection, accompanying the Honorable CEM TTADC. Tabuk chini borom gwnang PT parade rokno inspection khlainani thangwi tongo, naikolnani bagwi norok kaham khe bachai tongbaidi. Puila o tongo chini Yakli Girls, aboni ulo Yakli Boys, Montfort Girls, Montfort Boys, Khumpui Girls, Khumpui Boys, Sasa Academy Girls, Sasa Academy Boys, EMR Girls, EMR Boys. Yakli Girls bongni group commander is Nimi Debbarma. Yakli Boys group commander Juman Riyang. Montfort Girls group commander Asiktar Debbarma. Group Commander Boys, Sahil Debbarma. Khumpui Academy Girls, Group Commander Ankita Debbarma. Boys Commander David Debbarma. David Debbarma, Khumpui Boys, Group Commander. Sasa Academy, Group Commander, E.V. Debbarma. Sasa Boys Group Commander Raj Debbarma, EMRS Girls Commander Twisa Debbarma, Boys Commander Kokthai Tripura. Tabuk chini borom gwnang PT parade inspection khaimani yagulo tabuk PT khlai thangnai chini swrwngnai swrwngnaijwkrok. Oro kaiba school tongo, Yakhli Academy, Montfort Academy, Khumpui Academy, Sasa Academy, Ekalobo Model Residential School, Khumulwng. Five participating schools are present. First contingent is Yakhli Academy, followed by Montfort HS School, then Khumpui Academy, Sasa Academy, EMRS, Ekalobo Model Residential School, Khumulwng. Chini borom gwnang PT parade inspection khlai phaikha. Tabuk chwng nai manano PT parade thwngnai rokno. Tabuk PT parade nai manano, puila bwskango tongo chini Yakhli Academy ni girls, aboni yagulo Yakhli Academy boys, Montfort girls, Montfort boys. First group, Yakhli girls, Yakhli boys, Montfort girls, Montfort boys, Khumpui Academy girls, Khumpui Academy boys, Sasa Academy girls, Sasa Academy boys, EMRS girls, EMRS boys. Five school participating for march past, led by Adarsh Kumar Yadav Bansi from Montfort. Cannot hear, no? Yakhli, Montfort, Khumpui, Sasa, Ekalobo. Chwng tabuk nai manai PT parade, march past, first contingent, Yakhli girls, followed by Yakhli boys, followed by Montfort girls, Montfort boys, Khumpui girls, Khumpui boys, Sasa girls, Sasa boys, EMRS girls, EMRS boys. Adarsh Kumar Yadav Bansi is leading the entire contingent. Nimi Debbarma leading the Yakli girls. Nimi Debbarma from Yakli girls. Followed by Yakli boys, led by Juman Reang. Adang nang nai, aswk khe nakhang khe. Yakli boys, led by Juman Reang. Followed by Montfort girls, led by Asikta Debbarma. Asikta Debbarma, Montfort girls. Followed by Montfort boys. Sahil Debbarma leading the Montfort boys. Followed by Khumpui Academy Girls, led by Ankita Debbarma. Khumpui Academy Girls. Kaham thang tongo. Next, followed by Khumpui Boys. David Debbarma, Khumpui Boys. Sasa Academy, Ibi Debbarma. Sasa Academy Girls, led by Ibi Debbarma. Followed by Sasa Academy Boys, Raj Debbarma leading the team. Followed by EMRS Girls, led by Trisha Debbarma, EMRS Girls. EMRS Boys, led by Kokthai Tripura. Kokthai Tripura leading the EMRS Boys. Ani off khaikha. Bongni bagwi sokat tongo. Kaham khai PT parade khlai thangnairokni bagwi sokat rwjaknai, bongno naichomnai tongo chini bisingo. Je kaham kuk borokno sokat rwjaknai. Hambai. 6 number no state o nungya da. Okay. Ui, boys khayo, ang khaya, boys khayo. Ang khayo. Ang khayo, ndo ase. Wngkha, wngkha. Le puro, puro. Wngkha, wngkha. Wngkha nale. Public gari ba beng thang ta tori. Public nadi wayang borok kwbangma dik do pai gan tamo pore. Kok sai tongo, kok. Ha? Okay, boss. Kok sana nangkha, kok sana nangkha, kok sana nangkha, kok sana nangkha, kok sana nangkha. Tabuk chini borom gwnang kok narwkgano, tinini o yoksama salno twiwi. Recording. Wngkha da? Wngkha da? 80tomo. Wngkha da, dra? Bharat hakotor yoksama salno rwgwi ani joto khajani takhuk tei bukhukrokno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Happy 88th Independence Day. Puilano respected dignitaries, distinguished guests, my fellow citizens, respected elders, mothers and sisters, and my dear young friends. Tini chwng joto sio Bharat hakotorni yoksama sal. O sal joto amchaio, joto state o, joto institution o no palijago. Omoni ongbo hisabe no tini chwng chini Khumulwng headquarter o TTAADC administration bai o Independence Day ni salno chwng palilai tongo. Omono chwng o pandani bisingtwi joto freedom fighters rokno khulumung yapharo, je chwngno o yoksama salno rwna bagwi choba khlainai joto national heroes no khulumung yapharo. Omoni logi joto chini ancestral heroes, our visionary kings, and the brave sons and daughters of this soil. Je choba khainai chini dignity, rights, and land of indigenous Tiprasa people through generation romwi je chini bagwi lorai khlai tongnai, choba khlai tongnai no o salo ang jotono khulumung yapharo. Tini norok joto sio, norokni bwskango ang kwtal CEM hisabe tini omono puila Independence Day celebrate khaitani ang oro chief guest wngwi manjak phaio. Omono tini Independence Day ni bisingtwi o kokno sana muchungo je je responsibility ang manmani, o responsibility no ang kubui khe khlainai. Omono swmai ani norokni hamkraini bagwi swmai tangnai. Ang joto buma bupha mwnai, ani se okra chakra, sikla sikli, ani sak salai, tei joto kamini tongnai lukurokno hamjakmung yapharo. Chini identity no chini phan, chini rich culture tei vibrant tradition, chini language no chini Tiprasani foundation, omo baino chini thinang swnamjaknai. As we step into a fast changing world, I promise you this, we will progress, but never at the cost of our roots. We will build a better opportunities for our youth, but we will do so while protecting our land, preserving our heritage, and honoring the legacy left behind our forefathers, such as the visionary Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Our children must learn the advanced modern technology with one hand while holding onto their rich cultural pride with the other. We must be honest with one another. The TTAADC functions well-known constraints, be it financial, administrative, and constitutional limitations. Yet, I refuse to let limits become excuses. Within the scope of our current capacity, your council has already set to work in various critical sectors like education, entrepreneurship, and women empowerment. However, keeping things running is not enough. We need transformation. In the coming days, our administration will introduce sweeping institutional reforms. We will bring transparency and accountability to every department. We will streamline governance, eliminate corruption, strengthen our village councils, and ensure that every rupee allotted for the development reaches the intended beneficiary without leakages. Development cannot sprout in the soil of division. Peace is the absolute prerequisite for progress. Tripura's strength has always been its rich tapestry of diverse tribes and communities living side by side. I make a passionate appeal to every citizen today. We must safeguard our unity and brotherhood at all costs. Let no political or divisive force tear apart the harmony among our people. When a road is built, it serves everyone. When a hospital is upgraded, it saves everyone's life without asking for the tribe or community. Our struggle for dignity and development is a collective one, and we will win it only when we stand united shoulder to shoulder. My dear brothers and sisters, what is the true essence of independence? Independence is not merely a date on the calendar. It is not just speeches delivered from high stages once a year. True freedom is achieved when a mother in the most remote villages has access to clean drinking water and medical care. A farmer gets a fair price for his hard work without exploitation. A young girl from a poor family gets a fair shot at a bright career. Every citizen lives with dignity, safety, and self-respect on their own land. Until the essence of freedom reaches every single home, every family, and every citizen of our district area, our journey remains incomplete. My administration ultimate mandate is to bring this gap. To our respected elders, guide us with your wisdom. To our mothers and sisters, strengthen us with your resilience. And to my young friends, our next generation, the future architects of our land, gives us your energy, your ideas, and your dedication. Do not just wait for change. Join us in building it. Let us resolve today to work tirelessly with pure intentions, to build a self-reliant, prosperous and cultural vibrant TTAADC. Omono tinini o Indigenous Day ni ani speech paithak phaisingno phaisok paikha. Omono tai waisa je tini o Independence Day ni salo je chini Khumpui school hindi joto school ni student je participate khainai rokno ang paiphlaiya hambai tei hamjakmung yapharo. Nongni future ni bagwi ang nongno kha kaham yapharo, nongni future bright wngthu, tei hai kheno chini Tiprasa amchaini joto lukurokno bo ang tinino salo kha kaham tei hamjakmung yapharo. Thansa ma tongnai chwng, thansano chini phan, thansano Tiprasani phan, thansani bisingtwini chini mantai soktai chwng bwskang salo mannai. Long live the spirit of independence. Long live our cultural legacy, long live Thansa, long live Tiprasa Dopha. Jai Hind, Bande Mataram. Khulumbaikha. Belai belai hambai chini sir no. Chwng tabuk haino hai National Anthem rwchapjaknai. Aboni bagwi jotono haino hai bacha phinani koyano. Again, national anthem will be played by TSR band. Dara twi phone sokjak nung mano. Dara. Now, dispersion of PT parade. Public ta di cherai cherai kaham kaham nai tongo. Tabuk achugwi mankha, we can take our seat. Tabuk chwng naimanai hukumu, mukumu, followed by cultural program. Puila o tongo chini Folk Music College, bro. Opening song eba kheba rwchapmungni bisingtwi o pandano chengwi rwnai. Abono kom thepnani bagwi ang chini bukhuk Bina, Bina Debbarmano ang jora yapharwi rikha. Bukhuk Bina, over to you. Belai belai hambai, borom gwnang songno. Tinini chini o tongthokma sal, khatwng khajani sal, Phil charchi yokma sal. O yokma sal tamoni bagwi aswk nangkuk chini laibumao bwswk joratwi bini bokhori kuthuk, bwswk joratwi kuar, abo chwng jotono sai mano. Tinini sal, khatwng khajani sal, oboni logi logi chwng kwbangma rwngnokni swrwngnai swrwngjwk, swrwngnaijwk song chini o dangsano mwchang rinani bagwi, chini o hayano mwchang rinani bagwi dal bidal chini hukumu panda item kwbangma twi chini bwskango phai tongo. Nai tongnairok jotono kha logwi naising tongbaidi, tai swrapchani bisingono chini hukumu panda chengjagano. Chini hukumu pandao tini tasing swkang sai thangkha chini borom gwnang, kwbangma dal bidal juda juda pandani bechep bwtang tongo. Puila tongo opening song, aboni yagulo kwbangma mwsamung godol tongo, Achaima Ha, Tiranga, Mosok Sulmani, Bharat Pyara Desh Hamara, Goria Dance, Operation Sindoor, Women Empowerment, Bande Mataram, Desh Ki Beti, Lebang, Mamita, Boro Traditional Dance. Ang joto je mwsanani bagwi, je rwchapna bagwi phainairokno koijao norok tiyar tongdi. Khoroksa khoroksa khaiwi chwng ringnai kaisa kaisa team. Chwng tabuk opening rwchapmung, chengmani rwchapmungni phasing thangnai. Chini bwskango tabuk opening song rwchapnani bagwi ang koinai chini Tripura Tribal Folk Music College ni swrwngnai swrwngnaijwk songno borok rwchapmungni bagwi tiyar wngdi hinwi chini nai tongnai borom gwnang tai takhuk bukhuk songni bwskango naithothok khwnathothok khai rwchabwi khwnarinani bagwi. Aboni yagulo ang koinai Achaima Ha, Montfort SS School. O takhuk. Belai belai kheno hambai chini rwchapnai songno. Aboni logi logi ang hambai ma yapharo chini o rwchapnai rokno chubanai, tamnai. Joto borom gwnang songno ang taisa haino hai hambai ma yapharo, kha kuphurni chibai ma yapharo. Phaidi hai khe chwng tabuk nailaiyano chini achaima ha Montfort HS School. Aboni yagulo ang tiyar tongna bagwi koinai Tiranga o rwchapmung, mwsamung rokno twi je phwrwngnani bagwi tiyar wng tongnai rokno ang koinai tiyar wng tongdi hinwi EMR School Khumulwngni adong songno swrwngnai rokno tabuk chwng naimannai, chwng nuknai tabuk achaima ha o mwsamung Montfort HS School. Nobar sip sip sipjak chini o dangsa, chini o haya belai kheno chwnajak, belai kheno changdodo boyar bai gwdalwi mwsanairokni khano bo swrangri tongo. Nai tongnai takhuk bukhuk songno bo ang koinai, norok jotono kha logwi o mwsamungno naiwi norokni khani kha kochomna bagwi. Achaima ha. यार हरी सिंह, देख मेरा भाई नानू पास हो गया यार। यार हरी सिंह, देख मेरा भाई नानू पास हो गया यार। वाह, क्या बात है। मस्त राम जी। हाँ जी। ये क्या है? चिट्ठी है जी। आप बताइए। चिट्ठी है। दूर फेंकिए। मेरे चेहरे पे कभी इतनी खुशी देखी? नहीं जी। ओए जवाना, मेरी छुट्टी सैंक्शन हो गई है, मैं घर जा रहा हूँ। खा ले बेटा, वैसे भी मेरे हाथ का बना हुआ खाना पूरे साल में एक ही बार तो खाता है। भैया, इस बार दो राखी बंधवा लो। पिछले रक्षाबंधन पे भी नहीं थे आप। मेरी प्यारी सी बहन को मेरी उम्र लग जाए। हल्ले, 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 मेरी प्यारी गुड़िया। Hello. Hello captain, आपकी छुट्टी रद्द की गई है। आपको जल्द से जल्द सरहद पे रिपोर्ट करना होगा। Yes sir. Phaisal Samjwrao Nandanagar Don Bosco School ganao mwkhwtwng phalnai Tiprasa rok bai thangwi malaikha MLA Pathanlal Jamatia tei MDC Suraj Debbarma no khobwi bodolni tei kubun adongrok. Patimung hwnkhe abo hai laithani 11 August salmario task force ni adongrok bai Nandanagar amchaio Tiprasa mwkhwtwng phalnairokni phalnok rwsai twlangjakmani. Phiyaba patimung yagulo saimankha AMC ni bwkhaktwi mungsa bo dagimung rwjakya hwnwi. A patimungrok social media ni bisingtwi nukmani loge loge no Tipra Mothani MDC ni simi chengwi MLA tei bwrwi bodolni adongrokbo thangwi soikha patimung thaio. Aboni yagulono a mwkhwtwng phalnairok bai sajakmani koklam. Koklam samani yagulo borokni jwngjalni kokno khwnawi joto lukurokno thansa khe bachalaimani Tiprasarok tei bwswk satokjak sinai hwnwi. A patimungno twi MDC Suraj Debbarma ni bwkhaktwi khlaijakmani swkangono NCC thanao FIR. FIR manmani yagulo patimung thaio thangwi soikha NCC thanani police. Abono twino chaitugwi naitukha hwnwi. Abo hai kheno haino hai phasal samjwrao a thaio thangwi soikha MDC Suraj Debbarma. Aboni yagulono chini khorangni team bai kok sanani thangwi MDC Suraj Debbarma sakha. Kisaswk sal swkang Nandanagar je patimung wngmani, o patimungno twiwi bwswk jora tei saktharmung naharjak, abono chwng silainani bagwino chwng oro jagao je patimung patimani oro phai sok phaijak, bwswk jora tei saktharmung naharjak, khoroksa MDC wngwi, Sir Suraj ni bwkhaktwi abono no chwng tini saiman lainai. Sir, nwng khoroksa MDC wngwi lukurokni hamjakmung manwi nwng khoroksa MDC wngkha. Hwnkha khe nwng khoroksa MDC wngwi Nandanagar je patimung patimani, abono twiwi tabuk swk jora, bwswk jora tei nini saktharmung borokno chubachu khlainani bagwi. Puila belaino hambai chini khorang, norok tini oro swmai basa phai kwrwng phaimani bagwi. Ang norokno bo koinani bwswngo, mai kheno nongni news ni bisingtwi chini Tiprasani je suk duk jorao chini kami amchai para para jagao mai khok tongnani bagwi norokno bo ang koio. Sinaidi, puila jephuru ang obo khwnakha, ang abo agi bo sakha. Ang aphuru Agartala phai tongmani, ang kaisa samung tei Kalyan Chowmuhani thangwi tongmani. Kalyan Chowmuhani ni thangtwi gari o naite naite no Facebook o Aguli TV channel ang kaisa nukha. Nukmani logi logi no, ari mo buphuruni gothona. Tabukni se gothona, tak sarini se gothona khna bwlani. Ang logi logi phirogwi oro borok phai, phaima lai kheno bongni situation no saimankha je amhai khaijak kha hinwi. Si aphuru khwnakheno ang belai khe joli thangkha hai se. Tangwi joli kha in the sense, MC ni borok phaiwi khoroksa borok borokno video phunugwi a video rok bang bebak nabaikha. Bo sadharanto ekjon MC ni driver. Bono sabo permission rwkha je chini oro wanjwi bosong pangthwng, Tiprasa bosong pangthwng. Mwkhwtwng thai kwthwngno kachirwi, kadulwi, khitarwi, bo nosto khainai, bono sabo aswk khomta rwkha. Bo saksana aswk mafia gosika bo. Abono naisik, abono wansugwi se, abono naharwi se ang o step nao actually. Tangwi hindi MC samung kaham khaimano chwng abo kunu badda khaya. Tangwi hindi state government ni borok naharo ek Tripura shreshtha Tripura. Kaham kok, belai kaham kok. Development khayani, state no demotification khayani, ang tangwi ba aboni against wngna ba. Nondonogor amchai bwskango school o, o jaga o mwkhwtwng phalnai tongo, jam wngo, ba amtwi khaio. Thik ase, belai kaham kok. But borokni suk dukno bo nwng kisa buchi di. Para amchaini phaiwi aichukni 4ta o phaio, taisa horni 9ta o thango, taisa aichukni 4, bono thuna se jora kwrwi. And norok saimano je muya phalnani bwswk jora twi kosto, bolongni muya phaiwi phalpainani. Abo onek kosto hai se je phai phalnai rok borokno sio. Aboni bagwino chwng a kosto no se ang borokno help khaio as my people. Tangwi Tiprasa rok joto leaders rokno bubagra bo chwngno srai srai kok sao, jephuru phano Tiprasa nijini dophani bai bachadi hai se. So aboni duty. Ang a dino phaimani, ang a dino kuno pura VIP escort tubui ekdom hao hao police gari tubui phaiya. Ang tamo wngna nangkha as a Tiprasa wngwi ang oro phaio, not as an MDC. Ang MDC hinwi bo phaiya aphuru. Ani Tiprasa rok kosto wngwi tongo, suk duk tongo, borokni solution tamo khaiman, borokni help khaiman se phaio hai se. Abono twino bui kwbangma controversy khainani chesta khaikha, but no problem, ang kuno dukhu nangya, je khainai khai tongthung. Tang hindi chini dopha bo nijini dophano phano help khainani jaga se chwng politics mang tongsio. Tini je ang nono sao no, tini nwng khoroksa bukhuk. Nini upore kebo jodi manjui nono yak romkha, ang nono sure sao hai se, nono bui tam sanai, o bwrwini bo tomung sitra wngna ta hinwi bui swkang sagrao. Help khainai duriya koi, bwrwi tomung sitra se nwng judge khaikha hwnkhe, nwng buphuru nini bukhukno je help khainai sala. Kaham dangwi tong, hamya wngwi tong. First thing khaidi bo ani Tiprajwk, bo ani Tiprasa hai se. Tarpore ulo jesman chwng khlaino. Dopha hoda somaj, chwng aswk kok salainai ble. Chwng tamni bai buini dophani bwskango chwng chikon khe phunukna ba. Ei Tiprasa rok nahadi borok tamo, tamo Riyang, tamo Debbarma, tamo Jamatia, tamo Kaipeng, borok tabuk jotono khoroksa tei khoroksani bai kha nango hinwi borok chwng. Aphuru se bui chwngno, aphuru khe chini bukhukjwk hindi, auto kanwi phano wngthung, chini chwla khoroksa phano hindi, bwkhani twngsa kebo lori maya hai se. Amo bai nango kok sao, Agartala keboni buphani jaga ya. Abo hai khe Nathaio visit khlainani thangkha MLA Pathanlal Jamatia. Visit khlaimani yagulo kok sanani thangwi MLA Pathanlal Jamatia sakha, a jorao kisaswk borok rokno nugwi mankha administration ni swkangno borok se phai khuk sitra bai chini Tiprasa rokno kok samani, aborok belai kheno selengmasingsa hwnwi, a patimung rok belai kheno kha khamjaknai kok hwnwi. Aboni bagwino bwskangni Bidhan Sabha Odhibeshono o issue no twi kok sanai hwnwi bo sakha MLA Pathanlal Jamatia. Kisaswk sal swkang, yakheba salsani swkang chwng nugwi mano Nandanagar area o je Tiprasa rok mui kwthwng thai kwthwng phalmani abo swbai sukrup khlaijakmani aborok joto hasteni lukurok nugwino mankhana. Obono rwgwino tinini salo yakheba sanja jorao MLA Pathanlal Jamatia sir oro visit khlaina phaikha. Hingkhe chwng abono sai manlainai sir ni khugo je visit khlaimani yagulo bo tamo lukurok bai kok samani tamo mankha, wngkha khe Tiprasa khoroksa MLA wngwi bwswk jora twi Nandanagar o yakheba chini Tiprasa rok je jagao mui kwthwng thai kwthwng phalwi tongo, oroi poroi khlaijakmani no bwswk jora twi bo yapri nahorno, saktharmung nahorno, abono no chwng tini silainai. Sir, chini khorango belai no hambai nono. Hingkhe belai no important jotono sai mano tinini issue no twiwi, je Nandanagar o salsani swkang AMC ni bwkhaktwi oro mui kwthwng ma phalya, o area o clean khlaiwi ma tong rwnai hwnwi borokni dagimungni bisingtwi task force ni bahini rok phaiwi je oro jagao oroi poroi khlai phaimani chini Tiprasa luku mui kwthwng phalnai rokno. Abono twiwi tabuk swk jora nwng khoroksa Tiprasa MLA wngwi bwswk jora twi saktharmung naharjakha, abono kisa sinani muchukjago lukurokbo. Puila swkang chini khorang channel no hambai, tei nono bo specially hambai ma yapharo. Tinini je situation no coverage rimani bagwi. Nugwi makha chwng salnwi saltham swkang chini Nandanagar Don Bosco bwskango tabuk thik chwng bachalaijak. O jaga chwng reality bahai ba situation bahai bahai wngkha hinwi jara mui kwthwng phalnai borokni khuktwino chwng borokni dukho kostoni kokthairokno chwng khwnana bagwi tini phai sok phailaikha. Ani loge bo tongo yang chini Honorable MDC James Debbarma takhuk, ani angphayung bo bo tongo. Tei bibhinno chini warriors rok bo uklogo tongo, chwngno support khaina bagwi borok phaio. Kok khai amo hai khe chini ang to khoroksa Tiprasani MLA. Ang Tiprasani bagwi simi kok sanai, abo kok ya. Chwng to jotoni bagwi kok ma sanai, haiphano specially o jaga mui kwthwng phalnai rok chini Tiprasano kwbang. Hinkhe omo hai oroi poroi khaijakmani bo chwng nugwi tongo. Tiprasa jara mui kwthwng phalnai rokni uporono omo hai oroi poroi khaijakmani bo nugwi tongo. Chwng media ni bisingtwi ba bibhinno chini channel ni bisingtwi chwng nugwi mankha, a dino jebabe AMC ni borok phaigwi je task force tongo, police prosason phaigwi jebabe borokno ottachar khai phikha, ottachar se hinsinai hai se. Hingkhe o jaga chwng civil dress koyekjon borokno nugo, police ba prosason slai borok se swkang, borok se swkang swkang khlai ekdom misbehave khaio, kok khuk hamya sitra rok bai bukhuk per baigwi jebabe borokni je body language nugwino chwng sai mano je ekdom maya doya kwrwi hai se. Hingkhe chwng tini lukurok bai sai mankha, aro jara vegetables sellers tongnai rok bai chwng srai srai sai mankha, borokno kuno prior notice bo rijak ya, phungo phai sajak kha, nirok bebosa khaina hwnkhe tirpal kaisa norwi khaidi. Thik ase, hingkhe tirpal kaisa jodi norwi khai maiya borok, hoito tirpal nornani borok satung kutungma bagwi tirpal nornai ba, satung kutungma jorago bahai khele mui kwthwng phalnai bagwi tirpal to mari sinai, amo bomtwi doroner, amo to ekdom illogic, mane kuno jukti se kwrwi o jaga kokgo. Hingkhe thik ase, nwng nuk paikha tirpal, khe tirpal tani phe tlang thangni ba, tirpal simi bo tlang thangya, tirpal ni logo logo borokni nojor le mui kwthwng, mui kwthwng, narkra dap, omo hai manwi kaham kaham, mairung, nini hokni mairung, motom mairung kaham kaham o se borok nojor. Bono se direct si gari go damani chwng nukha, jobordosti babe yaksi sului kok hamya samarok porjonto chwng nukha. Amo hai khe nugwi chwngbo tong manliya. Bibhinno chini ang nukha bibhinno political party ni borok rokbo phaikha, but chwng tini Tipra Mothani political colour no chwng mileage nana bagwi bo chwng phaiya. As a Tiprasani MLA, as a Tiprasani MDC wngwi tini phaikha, borokni je bastob tamo, bahai bahai khe borok o dino suffer khaikha, bugikha, chwng borokni khuktwi chwng kok khnana bagwino tini chwng phaio. A jorao MLA Pathanlal Jamatia tei MDC Suraj Debbarma no khobwi bodolni tei kubun adongrokbo phai manjakha. Rajakhoragolni simi Suparna tei Boyarni kokthum, Chini Khorang. നമസ്കാരം. Out of ബോക്സിലേക്ക് എല്ലാവർക്കും സ്വാഗതം. മെസ്സി വിവാദം കത്തിപ്പടരുകയാണ്. ഓരോ ദിവസവും പുതിയ പുതിയ വിവരങ്ങൾ പുറത്തു വന്നുകൊണ്ടിരിക്കുന്നു. ഇന്ന് ഏറ്റവും ഒടുവിലായി പുറത്തു വന്ന ഒന്ന്, മെസ്സിയെ കൊണ്ടുവരുന്നതിനായി സർക്കാർ നിയോഗിച്ച സ്പോൺസർ ആള് ശരിയല്ല എന്നുള്ള ഒരു റിപ്പോർട്ട് അന്നത്തെ ആഭ്യന്തര വകുപ്പ് അല്ലെങ്കിൽ പോലീസ് നൽകിയിരുന്നു. ഈ റിപ്പോർട്ടിനെ സർക്കാർ പരിഗണിക്കുകയോ മറ്റോ ചെയ്തില്ല. അതിനെ പൂർണ്ണമായും അവഗണിച്ചുകൊണ്ടാണ് മുന്നോട്ട് പോയത് എന്നാണ്. ആ റിപ്പോർട്ടിൽ പറയുന്ന പ്രധാനപ്പെട്ട ഒരു കാര്യം, ഈ സ്പോൺസർ അല്ലെങ്കിൽ സ്പോൺസറുമായി ബന്ധപ്പെട്ടവർ എല്ലാം 15ഓളം കേസുകളിൽ പ്രതികളായവരാണ്. സാമ്പത്തിക തിരിമറി അടക്കമുള്ള വിഷയങ്ങൾ അവരുടെ പേരിലുണ്ട്. ഇതോടൊപ്പം തന്നെ കേന്ദ്ര ഏജൻസിയുടെ റഡാറിലാണ് ഇവരുള്ളത് തുടങ്ങിയ കാര്യങ്ങളൊക്കെയായിരുന്നു. പക്ഷേ ഇതെല്ലാം അവഗണിച്ചുകൊണ്ടാണ് സ്പോൺസറെ, മെസ്സിയുടെ വരവിനുള്ള സ്പോൺസറായി ഇവരെ നിയോഗിക്കുകയും ചെയ്തിരിക്കുന്നത്. അതോടൊപ്പം തന്നെ കരാർ ലംഘനവുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് കായിക വകുപ്പ് സെക്രട്ടറിയും കത്ത് നൽകി സർക്കാരിന് മുന്നറിയിപ്പ് നൽകിയിരുന്നു. പക്ഷേ സർക്കാർ അതും അവഗണിച്ച് മുന്നോട്ട് പോവുകയാണ് ചെയ്തത്. ഏറ്റവും ഒടുവിൽ മെസ്സി വരികയുമുണ്ടായില്ല. വിവാദങ്ങൾ ഇപ്പോഴും സർക്കാരിനെതിരെ കൊത്തുകയുമാണ്. അജിംസ്, ഓരോ ദിവസവും പുതിയ വിവരങ്ങൾ പുറത്തു വരുന്നു. അതിൽ ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ട ഒന്നായിട്ടാണ് എനിക്കിതിനെ തോന്നുന്നത്. കാരണം ഒരു സ്പോൺസറെ തിരഞ്ഞെടുക്കുമ്പോൾ ആ സ്പോൺസറുടെ വിശ്വാസ്യത വളരെ പ്രധാനപ്പെട്ടതാണ്. കാരണം ഇത്രയും കോടികളുടെ വലിയൊരു പദ്ധതി നടപ്പിലാക്കാൻ പോകുന്നു, സർക്കാരിൻ്റെ പ്രതിച്ഛായത്തിനെ ബാധിക്കുന്ന ഒരു വിഷയമാകുന്നു. എന്നിട്ടും സർക്കാർ എന്തുകൊണ്ടായിരിക്കും ആ സ്പോൺസറെ ഒപ്പം പോകാൻ തീരുമാനിച്ചിരിക്കുന്നത്? അത് കൈ നനയാതെ മീൻ പിടിക്കുക എന്നുള്ള ഒരു രീതിയായിരുന്നു സർക്കാർ ആ കാര്യത്തിൽ സ്വീകരിച്ചതെന്നാണ് എനിക്ക് തോന്നുന്നത്. കാരണം 2024-ല് ഈ ലോക്സഭാ തെരഞ്ഞെടുപ്പിന് മുമ്പാണ് മെസ്സി വരും എന്ന് പ്രഖ്യാപിക്കുന്ന ആര്? കായിക മന്ത്രി വി അബ്ദുറഹ്മാൻ. അപ്പോൾ അതിനുശേഷം ഈ മെസ്സിയുടെ വരവുമായി, അർജന്റീന ടീമിന്റെ വരവുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് സ്പോർട്സ് മന്ത്രാലയ, ക്ഷമിക്കണം, കായിക വകുപ്പ് ഇറക്കിയിട്ടുള്ള പല ഉത്തരവുകളിലും ഈ സ്പോൺസർ പരാമർശിക്കുന്നുണ്ട്. പക്ഷെ അപ്പോഴൊന്നും എന്താണ്, ഒരു കരാറില്ല. കരാറില്ലാതിരിക്കെ തന്നെ കായിക വകുപ്പിന്റെ ഉത്തരവുകളിലെല്ലാം ഈ സ്പോൺസറുടെ പേര് പരാമർശിക്കുന്നുണ്ട്. അപ്പൊ എങ്ങനെയാണ് ഈ സ്പോൺസറെ തെരഞ്ഞെടുത്തത്? ഈ ഉത്തരവുകളിലെല്ലാം വളരെ പ്രധാനപ്പെട്ട ഒരു കാര്യമായി പറയുന്നത് ഒരു ട്രൈപാർട്ടൈറ്റ് അറേഞ്ച്മെന്റ് ആയിട്ടാണ്. എഗ്രിമെന്റ് എന്നല്ല, ട്രൈപാർട്ടൈറ്റ് അറേഞ്ച്മെന്റ്, മൂന്ന് കക്ഷികളുള്ള ഒരു അറേഞ്ച്മെന്റ്. ഒരു വശത്ത് കേരള സർക്കാർ, മറുവശത്ത് reporter broadcasting company, മറ്റൊരിടത്ത് Argentina football association. അപ്പോൾ പക്ഷെ കരാറിലെവിടെയും കേരള സർക്കാരില്ല. കരാർ ഒപ്പിടുന്നത് reporter broadcasting company, AFA തമ്മിലാണ്. പക്ഷെ അതിൽ സാക്ഷിയായി വരുന്നത് യു ഷറഫ് അലിയാണ്. ഷറഫ് അലി ആരാണ്? സ്പോർട്സ് കൗൺസിലിന്റെ പ്രസിഡന്റാണ്. അതെങ്ങനെയാണ് അദ്ദേഹം സാക്ഷിയാവുക അതിൽ? ആ കരാറിൽ എങ്ങനെ ഔദ്യോഗിക സ്ഥാനത്തിരിക്കുന്ന ഒരാൾ സാക്ഷിയാവുന്നു എന്നുള്ളത് വളരെ പ്രധാനപ്പെട്ട ക്വസ്റ്റ്യനാണ്. മറ്റൊന്ന്, 2024 ഡിസംബറിൽ ഈ കരാർ ഒപ്പിടുന്നു, 20-ൽ ഒപ്പിടുന്നു. ജനുവരി 8-നാണ് ഇവരെ സ്പോൺസറായി നിശ്ചയിച്ചുകൊണ്ടുള്ള ഉത്തരവ് കായിക മന്ത്രാലയം പുറത്തിറക്കുന്നത്. അതായത് 18 ദിവസം കഴിഞ്ഞ്. അതായത് കുതിരയ്ക്ക് മുമ്പിൽ വണ്ടി കെട്ടുന്ന പരിപാടിയാണ് ചെയ്തത്. അപ്പോൾ ഇതിൽ നടപടിക്രമങ്ങളുടെ ഒരു വലിയ വീഴ്ചയുണ്ട്. ഒന്ന്, ഈ സ്പോൺസറെ തെരഞ്ഞെടുത്തത് ടെൻഡർ പ്രകാരമാണോ എന്നൊരു ചോദ്യം. എങ്ങനെയാണ് തെരഞ്ഞെടുത്തത്? അതിന്റെ മാനദണ്ഡം എന്താണ്? മറ്റൊന്ന്, ഉത്തരവിറങ്ങുന്നതിന് മുമ്പ് തന്നെ കരാറുകൾ ഒപ്പിട്ട് കഴിഞ്ഞിരിക്കുന്നു. ആ കരാറിൽ കേരള സർക്കാരിന്റെ പേര് പരാമർശിക്കപ്പെടുകയും ചെയ്യുന്നു. സർക്കാർ അതിൽ കക്ഷിയാവുകയാണ്. എഗ്രിമെന്റിൽ കക്ഷിയല്ലെങ്കിലും സർക്കാർ അതിലൊരു കക്ഷി, ലീഗലി ഒരു കക്ഷിയായി മാറുകയാണ്. മറ്റൊന്ന്, ഈ ലീഗലി, ഈ കരാറുമായി ബന്ധപ്പെട്ട ലീഗൽ പ്രശ്നങ്ങളില്ലെങ്കിലും ഈ പരിപാടിയുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് സർക്കാർ ഒരു കക്ഷിയാകും വിധം ഉള്ള ഡോക്യുമെന്റുകളും ഇപ്പോൾ പുറത്തു വന്നിട്ടുണ്ട്. അപ്പോൾ സർക്കാരിന് ഇതിന് മറുപടി പറഞ്ഞേ പറ്റൂ. അന്നത് സർക്കാർ മറുപടി പറഞ്ഞേ പറ്റൂ. കാരണം ഇതെങ്ങനെ ഈ നടപടിക്രമങ്ങൾ ലംഘിച്ചുകൊണ്ട് ഇങ്ങനെ ഒരു പരിപാടി നടന്നുള്ള ഒരു പ്രധാനപ്പെട്ട ക്വസ്റ്റ്യൻ. ഇപ്പോൾ ഇന്ന് നൗഫൽ ചൂണ്ടിക്കാട്ടുന്ന കാര്യമാണ് ഏറ്റവും പ്രധാനം. ഒരു സ്പോൺസർ തെരഞ്ഞെടുക്കുന്നു, ഓക്കെ, ആ സ്പോൺസർ തെരഞ്ഞെടുക്കുന്നതിലെ നടപടിക്രമങ്ങൾ പാലിക്കപ്പെട്ടിട്ടില്ല. അത് മാത്രമല്ല, ഇവർ ഫണ്ട് കളക്ട് ചെയ്യുന്നത്, അതായത് ഫണ്ട് കളക്ട് ചെയ്യുന്നത് നിയമവിരുദ്ധമാണോ എന്ന് കേന്ദ്ര ഏജൻസികൾ അന്വേഷിക്കുന്നുണ്ട് എന്ന് കേരള പോലീസ് കായിക വകുപ്പിന് റിപ്പോർട്ട് കൊടുക്കുകയാണ്. ആ റിപ്പോർട്ട് കായിക വകുപ്പ് അവഗണിക്കുന്നു. അത് വലിയ ഗുരുതരമായൊരു വീഴ്ചയായിട്ടാണ് എനിക്ക് തോന്നുന്നത്. അതിന്റെ കാരണം ഇപ്പോൾ അന്വേഷണം നടക്കാൻ പോകുന്നത് അതിലേക്കാണ്. യഥാർത്ഥത്തിൽ ഈ ഫണ്ട് ഈ സ്പോൺസറുടെ തന്നെയാണോ, അതല്ല ഇദ്ദേഹം പലരിൽ നിന്ന് സമാഹരിച്ച പണമാണോ? സമാഹരിച്ച പണത്തിൽ ഈ പറയുന്ന 14.5 കോടി രൂപ Argentinian football association അവർ അയച്ചിട്ടുണ്ട്, അതിന് രേഖയുണ്ട്. 5 million. 14.5 million dollar. അത്രയും രൂപ അവർ, അത്രയും ഡോളർ അയച്ചിട്ടുണ്ട്. ആ ഡോളറിൽ 5 മില്യൺ ഡോളർ അവർക്ക് തിരികെ കിട്ടിയിട്ടുണ്ട്. ബാക്കി 9 മില്യൺ ഡോളർ ഇപ്പോഴും AFAയുടെ കൈവശമാണ്. അതിനുവേണ്ടി ഇവർ ആർബിട്രേഷന് പോകുന്നുണ്ട് എന്നാണ് സ്പോൺസർ പറയുന്നത്. പോകുന്നുണ്ടോ ഇല്ലയോ നമുക്കറിയില്ല, വ്യക്തതയില്ല അതിൽ. പക്ഷെ ഇവരൊരു മണ്ടത്തരം കാണിച്ചത്, ഞാൻ കഴിഞ്ഞ ദിവസം സൂചിപ്പിച്ചതുപോലെ, ഈ കേസുമായി ബന്ധപ്പെട്ട് ഇവർ ഡൽഹി ഹൈക്കോടതിയിൽ ഒരു കേസ് കൊടുത്തു. Argentinian football association അല്ല അതിൽ പ്രതി. കഴിഞ്ഞ വർഷം വേറൊരു വാർത്ത വന്നിരുന്നു, അതായത് മെസ്സി വീണ്ടും വരുന്നു, കേരളത്തിൽ വരുന്നില്ല, പക്ഷെ ബോംബെയിലും ഹൈദരാബാദിലും കളിക്കുമെന്നൊരു വാർത്ത വന്നിരുന്നു. അപ്പൊ ആ ഇവന്റിന്റെ ഓർഗനൈസറായിട്ടുള്ള ഫനാറ്റിക് സ്പോർട്സ് എന്ന് പറയുന്ന ഒരു സ്ഥാപനത്തിനെതിരെയാണ് ഒരു കേസ് കൊടുത്തത്. അവരെങ്ങനെയാണ് എതിർകക്ഷിയാവുന്നത് നമുക്ക് മനസ്സിലാവുന്നില്ല. കാരണം ഇവരുടെ ഒരു കരാർ നിലനിൽക്കെ മെസ്സി മറ്റൊരു പരിപാടിക്ക് വേണ്ടി ഇന്ത്യയിൽ വരുന്നു എന്നുള്ളതാണ് പ്രകോപനം, ആ കേസിന്റെ പ്രകോപനം. സ്പോൺസർ ഒരിക്കൽ പ്രസ് മീറ്റ് നടത്തിയപ്പോൾ പറഞ്ഞിരുന്നു, മെസ്സി ഇവിടെ വരുന്നില്ലെങ്കിൽ വേറെ എവിടെയും വരില്ല എന്ന്. അപ്പൊ ഈ വാർത്ത വന്നതിന് ശേഷമാണ് സ്പോൺസർ അങ്ങനെ പറയുന്നത്, ഇന്ത്യയിൽ കാലുകുത്താൻ ഞങ്ങൾ സമ്മതിക്കില്ല എന്ന് പറയുന്നത്. അപ്പൊ ഈ കേസിന്റെ ലക്ഷ്യം എന്താണ്? ഇതിന്റെ യഥാർത്ഥത്തിൽ ആ ഹർജി നമ്മുടെ കയ്യിലില്ല. കോടതിയിൽ കൊടുത്തൊരു രേഖയാണ് നമ്മുടെ കയ്യിൽ കിട്ടിയിട്ടുള്ളത്. ആ കോടതി കൊടുത്ത രേഖയിൽ ഇവർ കേസ് കൊടുത്തിട്ടുള്ളത് ഫനാറ്റിക് സ്പോർട്സിനെതിരെയാണ്. അവരാണ് എതിർകക്ഷി. കാരണം AFAക്ക് എതിരെ ഇന്ത്യയിൽ കേസ് കൊടുക്കാൻ പറ്റില്ല കരാർ പ്രകാരം. അവർ തമ്മിലുള്ള ഏത് തർക്കവും ഈ സ്പോർട്സ് ട്രൈബ്യൂണലിലേ പറ്റൂ. അതാണ് ഈ സ്വിറ്റ്സർലൻഡിലാണ്. അപ്പൊ ഈ കേസ് കൊടുത്തുകൊണ്ടുണ്ടായ ഒരു ഗുണം എന്താണെന്ന് വെച്ചാൽ ഇതിലെ കരാർ ഉൾപ്പെടെയുള്ള പ്രധാനപ്പെട്ട രേഖകൾ മൊത്തം പുറത്തു വന്നു. അത് കോടതി രേഖയായതുകൊണ്ട് പുറത്തു വന്നു. ആ കേസ് ഡൽഹി ഹൈക്കോടതി സ്വീകരിച്ചോ ഇല്ലയോ എന്നുള്ള കാര്യത്തിൽ വ്യക്തതയില്ല. പക്ഷെ അത് അവരുടെ ഫയലുണ്ട്, കോടതിയുടെ ഫയലുണ്ട് എന്നുള്ളതുകൊണ്ട് പബ്ലിക് ഡൊമൈനിൽ ലഭ്യമാണ് എന്നുള്ളതുകൊണ്ട് അത് പുറത്തു വന്നു എന്നുള്ളതാണ് യഥാർത്ഥത്തിൽ സംഭവിച്ചത്. അപ്പോൾ തുടക്കം മുതൽ ഒടുക്കം വരെ മെസ്സി എങ്ങനെ വന്നു, മെസ്സിയാണോ അല്ല Argentinian football association ആണോ കരാർ ലംഘിച്ചത്, അതല്ല ഈ സ്പോൺസർ സ്റ്റിപ്പുലേറ്റഡ് ടൈമിൽ പണം അയക്കാത്തതുകൊണ്ടാണ് അവർ വരാതിരുന്നുള്ള തർക്കമൊക്കെ ഇനി കോടതി സ്പോർട്സ് ട്രൈബ്യൂണൽ തീരുമാനിക്കട്ടെ. പ്രശ്നം അതല്ല, ഈ അയച്ച പണം എവിടെ നിന്നാണ്, അതിന്റെ സ്രോതസ്സ് ഏതാണ്, അങ്ങനെ പണം അയക്കാൻ സഹായകരമായത്, അങ്ങനെ പണം ശേഖരിക്കാനും അയക്കാനും സഹായകരമായത് സംസ്ഥാന സർക്കാരിന്റെ പിന്തുണയാണ്. സംസ്ഥാന സർക്കാരിന്റെ സംവിധാനങ്ങൾ മുഴുവൻ ഇതിനെ പിന്തുണച്ചുകൊണ്ട് രംഗത്ത് വന്നിരിക്കുന്നു എന്നുള്ളതാണ് ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ട കാര്യം. ഇപ്പോൾ ഈ വിവാദങ്ങളൊക്കെ ഉണ്ടായതിനു ശേഷം ഇപ്പോൾ അന്വേഷണം പ്രഖ്യാപിച്ചിട്ടുണ്ട്. വരും ദിവസങ്ങളിൽ മിക്കവാറും ഒരു അന്വേഷണ സംഘത്തെ പ്രഖ്യാപിച്ചേക്കും. ഇതെല്ലാം അന്വേഷിക്കുമെന്നാണ് മുഖ്യമന്ത്രി ഇന്നലെ പറഞ്ഞത്. അതിനുശേഷം ഉണ്ടായ മറ്റൊരു പ്രധാനപ്പെട്ട ഡെവലപ്മെന്റ് എന്താണെന്ന് വെച്ചാൽ, നൗഫൽ, ഈ ഇതെന്തോ മാധ്യമങ്ങൾ തമ്മിലുള്ള എന്തോ ഒരു കുടിപ്പകയായിട്ട് ഒരു വിഭാഗം ആളുകൾ ചിത്രീകരിക്കുന്നു എന്നുള്ളതാണ്. അതായത് ഇതൊരു മാധ്യമ സ്ഥാപനമാണല്ലോ, ആർബിസി എന്ന് പറയുന്നത് മാധ്യമ സ്ഥാപനമാണ്. ആ മാധ്യമ സ്ഥാപനത്തിനെതിരെ മറ്റു മാധ്യമങ്ങൾ വാർത്ത കൊടുക്കുന്നു, അവർ വൈരനിര്യാതന ബുദ്ധിയോടുകൂടി പെരുമാറുന്നു എന്നുള്ളൊരു ടോൺ സൃഷ്ടിക്കാൻ ബോധപൂർവമായ ശ്രമം നടക്കുന്നു. അത് ഒരു വശത്ത് അതേക്കുറിച്ച് പറയുന്നു, മറുവശത്ത് പറയുന്നത് എന്താണെന്ന് വെച്ചാൽ ഈ മുഖ്യമന്ത്രി വി ഡി സതീശനെതിരായിട്ടുള്ള വാർത്തകളുടെ കാർഡുകൾ അല്ലെങ്കിൽ സോഷ്യൽ മീഡിയ പോസ്റ്റുകൾ, മാധ്യമ സ്ഥാപനങ്ങളുടെ പോസ്റ്റുകൾ മെറ്റ നീക്കം ചെയ്തിരുന്നു. അപ്പോൾ മെറ്റ അത് നീക്കം ചെയ്യുന്നത് മുഖ്യമന്ത്രിയുടെ നിർദ്ദേശപ്രകാരമാണ്, മുഖ്യമന്ത്രി വിമർശിക്കുന്ന കാര്യങ്ങളൊക്കെ നീക്കം ചെയ്യുകയാണ് എന്നൊരു നറേറ്റീവ് ചിലർ സാമൂഹ്യ മാധ്യമങ്ങളിൽ സൃഷ്ടിക്കുന്നുണ്ട്. പക്ഷെ അത് നീക്കം ചെയ്ത മാധ്യമ സ്ഥാപനങ്ങളാരും അങ്ങനെ ആരോപിക്കുന്നില്ല. ഇപ്പോ കുറെ അധികം മാധ്യമ സ്ഥാപനങ്ങൾ, ദേശാഭിമാനി, കൈരളി, ന്യൂസ് 24 മലയാളം, റിപ്പോർട്ടർ, ഇത്രയും സ്ഥാപനങ്ങളുടെ കാർഡുകൾ നീക്കം ചെയ്തു എന്നാണ് പറയുന്നത്. അതിൽ അവര് ഈ റിപ്പോർട്ടർ ഒഴികെ മറ്റ് സ്ഥാപനങ്ങൾ, റിപ്പോർട്ടർ അതിൽ പറയുന്നത് മുഖ്യമന്ത്രി പറഞ്ഞിട്ടാണ്, മുഖ്യമന്ത്രി ഞങ്ങളെ വേട്ടയാടുകയാണ് എന്ന് പറയുന്നു. ഒരു വശത്ത് മുഖ്യമന്ത്രി ഇവരുടെ ഈ പറയുന്ന മെസ്സിയെ കൊണ്ടുവരാനുള്ള നീക്കത്തിനെതിരെയുള്ള അന്വേഷണം പ്രഖ്യാപിക്കുമ്പോഴാണ് മുഖ്യമന്ത്രിക്കെതിരെ ഈ ആരോപണം ഉന്നയിക്കുന്നത്. ആ പൊസിഷനിൽ നിന്നുകൊണ്ടാണ് മറ്റ് മാധ്യമങ്ങളെ ജേർണലിസം പഠിപ്പിക്കുകയാണ് കുറെ അധികം ആളുകൾ. ജേർണലിസം പഠിപ്പിക്കുന്നത് വെച്ചാൽ ഈ കാക്കനാട് institute of journalism എന്ന് നമ്മൾ കളിയാക്കി വിളിക്കുന്ന ഒരു കുറെ ആളുകളുണ്ട്. നമ്മുടെ മീഡിയ അക്കാദമിയെ കുറിച്ചല്ല പറയുന്നത്, അത് വേറെ കുറെ ആളുകളാണ്. അവർ സോഷ്യൽ മീഡിയയിൽ വന്നിട്ട് മീഡിയ വൺ നിരോധിച്ചപ്പോൾ അതിനെതിരെ കട്ടയ്ക്ക് നിന്നത് റിപ്പോർട്ടർ ചാനലാണ്. ഇപ്പോൾ അവരുടെ മീഡിയ കാർഡുകൾ എടുത്തു കളയുകയാണ് മുഖ്യമന്ത്രിയുടെ നിർദ്ദേശപ്രകാരം. അത് പൂട്ടിപ്പോകുന്നതായിരുന്നു നല്ലത് എന്ന് അന്ന് പിന്തുണച്ചവർക്ക് ഇപ്പോൾ തോന്നുന്നുണ്ട് എന്നൊക്കെയാണ് ഈ കാക്കനാട് ഇൻസ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഓഫ് ജേർണലിസത്തിന്റെ ആളുകൾ സോഷ്യൽ മീഡിയയിൽ പോസ്റ്റ് ചെയ്യുന്നത്. ഇതിൽ എത്രത്തോളം എന്ന് വെച്ചാൽ മുഖ്യമന്ത്രി പിണറായി വിജയൻ ഈ വിഷയം, അതായത് റിപ്പോർട്ടർ ചാനലിന്റെ ഉടമകളുമായി ബന്ധപ്പെട്ട ഈ വിഷയത്തിൽ മാധ്യമങ്ങൾ ചോദ്യം ചോദിക്കുമ്പോൾ അദ്ദേഹം ഒഴിഞ്ഞു മാറുകയാണ് ചെയ്യുന്നത്. എനിക്കൊരു കത്തും വന്നിട്ടില്ല, എനിക്കൊരു എഎഫ്ഐ ഒരു രേഖയും കത്തും അയച്ചിട്ടില്ല, അതൊക്കെ കായിക മന്ത്രി വി അബ്ദുൾ റഹ്മാനോട് ചോദിക്കുക എന്നാണ് അദ്ദേഹം പറഞ്ഞത്. കാരണം ഞാൻ ഇതിലില്ല എന്ന് അദ്ദേഹം പറയുന്നത്. പക്ഷെ അദ്ദേഹമാണ് ആദ്യത്തെ മീറ്റിംഗ് കൺവീൻ ചെയ്തെന്ന് ഓർക്കണം. അദ്ദേഹം കായിക മന്ത്രിയും ചീഫ് സെക്രട്ടറിയും ഉൾപ്പെടെയാണ് മീറ്റിംഗ് കൺവീൻ ചെയ്തത്. അദ്ദേഹം ഒഴിയുകയാണ്. അത് അന്വേഷണം നടക്കട്ടെ, അന്വേഷിച്ച് കണ്ടുപിടിക്കട്ടെ എന്ന് പറഞ്ഞ് അദ്ദേഹം ഒഴിഞ്ഞു മാറുകയാണ് ചെയ്യുന്നത്. ഒരു തരത്തിലും ഈ സ്പോൺസറെ ന്യായീകരിക്കാനോ ഈ പരിപാടിയെ ഡിഫെൻഡ് ചെയ്യാനോ അദ്ദേഹം ശ്രമിക്കുന്നില്ല എന്നിരിക്കെ ഡിവൈഎഫ്ഐ മുതൽ സൈബർ സഖാക്കൾ മുതൽ ഈ പറയുന്ന കാക്കനാട് ഇൻസ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഓഫ് ജേർണലിസത്തിന്റെ ആളുകൾ മുതൽ ഒക്കെ സാമൂഹ്യ മാധ്യമങ്ങളിലൂടെ മീഡിയ വണ്ണിനെയാണ് വിമർശിക്കുന്നത്. പ്രധാനപ്പെട്ട പ്രതി നമ്മളാണ്. നമ്മൾ എന്ത് ചെയ്യുന്നു? നമ്മൾ ഈ പറയുന്ന വിഷയം ഫോക്കസ് ചെയ്യുന്നു. അതേസമയം മുഖ്യമന്ത്രിയുടെ മാധ്യമ വേട്ട മിണ്ടാതിരിക്കുന്നു. മുഖ്യമന്ത്രി മാധ്യമ വേട്ട നടത്തുന്നുണ്ടെങ്കിൽ തീർച്ചയായിട്ടും നമ്മൾ അതിനെതിരെ സംസാരിക്കും. ഇന്നലെ തന്നെ നമ്മൾ സംസാരിച്ചിരുന്നു. അങ്ങനെ ഉണ്ടെങ്കിൽ മുഖ്യമന്ത്രി പറയുന്നത് ഞാൻ പറഞ്ഞിട്ടല്ല എന്ന് അദ്ദേഹം പറയുന്നു. നമ്മൾ അതിനെ മുഖവിലയ്ക്ക് എടുക്കുന്നു. ഇനി എന്നെ കൊണ്ട് അതിന് കഴിയുമോ എന്ന് മുഖ്യമന്ത്രി ചോദിക്കുന്നുണ്ട്. ഞാൻ പറഞ്ഞാൽ മെറ്റ കേൾക്കുമോ? മുഖ്യമന്ത്രി പറഞ്ഞാൽ കേൾക്കും. ഇന്ത്യയിലെ ഏത് പോലീസ് സംവിധാനം ഒരു കത്തയച്ചാലും, അതിനുവേണ്ടി ഒരു പ്രത്യേക ആപ്പുണ്ട്, സഹയോഗ് ആപ്പ്, ഒരു കത്തയച്ചാലും ഇവർ എടുത്ത് കളയാറുണ്ട്. അതിപ്പോ കോൺഗ്രസ് ഭരിക്കുന്നതാണോ ബിജെപി ഭരിക്കുന്നതാണോ അവർ നോക്കുന്നില്ല, എല്ലാം എടുത്ത് കളയാണ്. സർക്കാർ വിമർശനം എന്ന് പറഞ്ഞുകൊണ്ട്, അല്ലെങ്കിൽ പോലീസ് പറയാണ് ഇതിൽ ലീഗൽ പ്രശ്നമുണ്ടെന്ന് പറഞ്ഞ് ചൂണ്ടിക്കാട്ടി അവർ എടുത്ത് കളയാറുണ്ട്. ഇനി മുഖ്യമന്ത്രി അങ്ങനെ ചെയ്യുന്നില്ലെങ്കിൽ അത് നല്ല കാര്യം. അദ്ദേഹം പറഞ്ഞൊരു കാര്യം, ഇങ്ങനെ മെറ്റ പോലുള്ള സ്ഥാപനങ്ങൾ വേട്ടയാടപ്പെടുന്നുണ്ടെങ്കിൽ അത്തരം മാധ്യമ സ്ഥാപനങ്ങൾ പരാതി കൊടുക്കണം, സർക്കാർ അതിന്റെ കൂടെ ഉണ്ടാവും, സർക്കാരും കത്തയക്കും മെറ്റയ്ക്ക് എന്ന് അദ്ദേഹം പറഞ്ഞു കഴിഞ്ഞു. അതൊരു നല്ല നീക്കമായിട്ടാണ് എനിക്ക് തോന്നുന്നത്. അങ്ങനെയാണ് അദ്ദേഹം പറയേണ്ടത്, അദ്ദേഹം ചെയ്യേണ്ടത് അത് തന്നെയാണ്. പക്ഷെ ഇത് ഈ രണ്ട് വിഷയത്തെ എന്ത് ചെയ്യാണ്? ഇതെന്തോ സർക്കാർ ഈ സ്ഥാപനത്തോട് അല്ലെങ്കിൽ ഇതിന്റെ പ്രൊമോട്ടർമാരോട് എന്തോ വൈരാഗ്യം കാണിക്കുകയാണെന്നാണ് പറയുന്നത്. അങ്ങനെയാണ് വൈരാഗ്യം കാണിക്കലാവുന്നത്. അവരെ സംബന്ധിച്ച്, അതിന്റെ സ്പോൺസർമാരെ സംബന്ധിച്ച് 32ഓളം ക്രിമിനൽ കേസുള്ള ആളുകളാണ്. കേരളത്തിൽ വളരെ വിവാദമായ മുട്ടിൽ മരമുറി കേസിൽ പ്രതി ചേർക്കപ്പെട്ട് അറസ്റ്റ് ചെയ്യപ്പെട്ട് ജയിലടച്ച് ജാമ്യത്തിൽ ഇറങ്ങിയിട്ടുള്ള ആളുകളാണ്. കഴിഞ്ഞ സർക്കാരിന്റെ കാലത്ത് ആ സർക്കാരാണ് കേസ് നടത്തുന്നത്. മുട്ടിൽ മരം, നമുക്കറിയാം, വനം വകുപ്പ് കേസ് എത്രമാത്രം റിജിഡ് ആയിട്ടുള്ള കേസാണ്, അതിന്റെ നിയമം എത്രമാത്രം റിജിഡ് ആണെന്ന് നമുക്കറിയാം. അത്തരം ഒരു കേസിൽ സർക്കാർ കേസ് നടത്തുന്ന ആളുകളാണ് അവർ. സർക്കാർ അവർക്കെതിരെ കേസ് നടത്തുകയാണ്. പ്രോസിക്യൂട്ടർ എന്ന സർക്കാരിന്റെ ഭാഗമാണ്. എന്നിട്ട് അത്തരം ഒരാളെ വിളിച്ചിട്ട് ആ അടിപൊളി വാ എന്ന് പറഞ്ഞിട്ട് നമുക്ക് സ്പോൺസർഷിപ്പ് എടുക്കാം, പൈസ അയച്ചോ, സ്റ്റേഡിയം നിങ്ങൾക്ക് വിട്ടുതരാം, നിങ്ങൾ അടിപൊളി ആയിക്കോ. ആ സ്റ്റേഡിയത്തിന്റെ ഗതി എന്തായി? എത്ര കോടി അതിൽ മുടക്കി എന്നാണ് പറയുന്നത്? അതിന്റെ വിശദാംശങ്ങൾ എന്താണ്? അതൊക്കെ അന്വേഷിക്കപ്പെടണം. അപ്പോൾ ഇവിടെ കായിക വകുപ്പ് മന്ത്രിയും മുഖ്യമന്ത്രിയും ചൂണ്ടിക്കാട്ടുന്ന ഏറ്റവും പ്രധാനപ്പെട്ട കാര്യം സർക്കാർ നടപടിക്രമങ്ങളിലെ വീഴ്ച മാത്രമല്ല, ഈ പണത്തിന്റെ സ്രോതസ്സ് അത് അന്വേഷിക്കപ്പെടണം എന്നാണ് അവർ ആവർത്തിച്ച് പറയുന്നത്. അത് അന്വേഷിക്കപ്പെടേണ്ടത് തന്നെയാണ്. ഈ പണം ആരുടേതാണ്, അതിന്റെ സോഴ്സ് എവിടെ നിന്നാണ്? ഇഡി അന്വേഷിച്ച് തുടങ്ങിയ ഒരു കാര്യമാണ് മുട്ടിൽ മരമുറി കേസ്. ഇഡി പിന്നെ എവിടെ പോയെന്ന് അറിയില്ല. ഇപ്പൊ ഈ റിപ്പോർട്ട് പുറത്തു വരുമ്പോൾ ഇഡി വരുമോ എന്ന് നമുക്കറിയില്ല. സർക്കാർ ഒരു കേസ് എടുത്താൽ, എഫ്ഐആർ ഇട്ട് കഴിഞ്ഞാൽ അതിൽ ഇഡി വരുമോ എന്ന് നമുക്കറിയില്ല. ഇഡിക്ക് ഇവരുടെ പിന്തുണയുണ്ടോ, ഇഡി അവരെ അന്വേഷിക്കുമോ ഒന്നും നമുക്കറിയില്ല. പക്ഷേ ഇത് ഡ്യൂബിയസ് ആയിട്ടുള്ള സോഴ്സ് ഉള്ള ഒരു പണമാണ് എന്ന് സർക്കാർ പറയുമ്പോൾ അതേക്കുറിച്ച് വാർത്ത കൊടുക്കണ്ടേ? നാട്ടുകാരെ പറ്റിച്ച പരിപാടിയല്ലേ? മെസ്സി വന്നോ വന്നില്ലേ എന്നുള്ള, വരുന്നു എന്ന് പറഞ്ഞ് നാട്ടുകാരെ പറ്റിച്ചു എന്ന് മാത്രമല്ല, കള്ളപ്പണമാണ് എന്ന് പറയുന്നു. എന്ന് മാത്രമല്ല, ഇവർ പണം അയച്ച ഏജൻസി, അമേരിക്കയിൽ എഫ്ബിഐയുടെ അന്വേഷണം നേരിട്ടുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ് മണി ലോണ്ടറിങ്ങിന്റെ പേരിൽ. അതായത് Argentine football association ചുമതലപ്പെടുത്തിയ ആൾക്കാർ തന്നെയാണ്. പക്ഷെ ഇവർ അയച്ച ഏജൻസിയുടെ പ്രധാന പണി തന്നെ ഈ മണി ലോണ്ടറിങ് ആണെന്ന് എഫ്ബിഐ കണ്ടെത്തിയിരിക്കുന്നു. എഫ്ബിഐയുടെ അന്വേഷണം നേരിട്ടുകൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. എന്നിരിക്കെ ഇത് അന്വേഷിക്കപ്പെടേണ്ടതല്ലേ? അപ്പൊ അതേക്കുറിച്ച് വാർത്ത ചെയ്യുമ്പോൾ ഇതെന്തോ സർക്കാരിനെ വൈറ്റ് വാഷ് ചെയ്യുകയാണ്. ഇത് സർക്കാരുമായിട്ട് എന്ത് ബന്ധം? ഈ വിഷയത്തിൽ അന്വേഷിക്കണം, അന്വേഷിക്കപ്പെടണം എന്ന് പറയുന്നതിൽ എന്താണ് പ്രശ്നമുള്ളത്? ഇനി സർക്കാർ എന്തെങ്കിലും വീഴ്ച വരുത്തിയിട്ടുണ്ടെന്ന് കരുതുക, സർക്കാർ മാധ്യമങ്ങളെ രാഷ്ട്രീയ വൈരാഗ്യം കൊണ്ട് വേട്ടയാടുന്നുണ്ട്, രാഷ്ട്രീയ വൈരാഗ്യം കൊണ്ട് സർക്കാർ മാധ്യമങ്ങളെ വേട്ടയാടില്ല, അതിനെതിരെ ശക്തമായി തന്നെ പ്രതികരിക്കണം. ഇപ്പോൾ പ്രതിപക്ഷ സ്വരമുള്ള, അല്ലെങ്കിൽ കുറച്ചധികം പ്രതിപക്ഷ സ്വരമുള്ള മാധ്യമങ്ങൾ, അതായത് കഴിഞ്ഞ സർക്കാരിന്റെ കാലത്ത് സർക്കാരിന്റെ വാഴ്ത്തുപാട്ടായിരുന്ന മാധ്യമങ്ങൾ ഇപ്പോൾ പ്രതിപക്ഷത്തായിരിക്കും, കുറെ കൂടി ശക്തമായ പ്രതിപക്ഷത്തായിരിക്കും. അങ്ങനെയുള്ളവരെ വേട്ടയാടാൻ വേണ്ടി സംസ്ഥാന സർക്കാർ തീരുമാനിച്ചിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ അതിനെതിരെ നിലയുറപ്പിക്കണം. കാരണം മാധ്യമങ്ങളുടെ അഭിപ്രായ സ്വാതന്ത്ര്യം എന്ന് പറയുന്നത് പൗരന്റെ അഭിപ്രായ സ്വാതന്ത്ര്യം പോലെ തന്നെ തുല്യമാണ്. അത് ഭരണഘടനാദത്തമായ അവകാശമാണ്. അതിനെതിരെ ഫൈറ്റ് ചെയ്യണം എന്നുള്ള തർക്കമില്ല. പക്ഷേ ഈ രണ്ട് കാര്യങ്ങളെയും കൂട്ടിയിണക്കിക്കൊണ്ട് മീഡിയ വണ്ണൊക്കെ അടച്ചുപൂട്ടിയാൽ മതിയായിരുന്നു എന്നൊക്കെ ജേർണലിസം ക്ലാസ് എടുക്കുന്നവരോട് പോയി പണി നോക്കാനേ പറയാൻ പറ്റൂ. സാറേ, ഇപ്പം സാമ്പത്തികമായ എന്തെങ്കിലും ക്രമക്കേട് എവിടെയെങ്കിലും ശ്രദ്ധയിൽപ്പെട്ടാൽ അതിൽ എഫ്സിആർഎ ലംഘനമുണ്ടോ, ഫെമ ലംഘനമുണ്ടോ തുടങ്ങിയ കാര്യങ്ങളെക്കുറിച്ചൊക്കെ പെട്ടെന്ന് തന്നെ ചോദ്യങ്ങൾ ഉയരുകയും കേന്ദ്രത്തിൽ നിന്ന് ഏജൻസികൾ പറന്നെത്തുകയും ചെയ്യും. പക്ഷേ ഈ വിഷയത്തിൽ കേന്ദ്രത്തിൽ നിന്ന് ആരും വന്നില്ലല്ലോ. അല്ല, അത് ഈ ഫെമയുടെ എഫ്സിആർഎയുടെയും കാര്യത്തിൽ മാത്രമല്ല, ഈ ചാനലിന്റെ ലൈസൻസ് തന്നെ ആരുടെ പേരിലാണ് ലൈസൻസ്, ഏത് കമ്പനിയാണ് ലൈസൻസ് ഹോൾഡ് ചെയ്യുന്നത്, അതിന്റെ, I mean, അതിന്റെ share holders pattern എന്താണ്, ഇത്തരം കാര്യങ്ങളിൽ വലിയ രീതിയിലുള്ള സംശയങ്ങളുണ്ട്. അതിൽ കോടതിയിൽ, കേരള ഹൈക്കോടതിയിൽ കേസ് നടക്കുകയാണ്. സാബു ജേക്കബ് കൊടുത്ത കേസ് അവിടെയുണ്ട്. നമുക്കറിയാം, ഒരു ചാനൽ, അത് ചാനൽ എന്ന് പറയുമ്പോൾ രണ്ട് തരം ചാനലുകളാണ്, അത് ന്യൂസ് ചാനലുകളും ജനറൽ എന്റർടൈൻമെന്റ് ചാനലുകളും. ഇത് രണ്ടിന്റെയും ലൈസൻസിങ് പ്രൊസീജിയർ വ്യത്യസ്തമാണ്. ന്യൂസ് ചാനലുകൾക്ക് ലൈസൻസ് കിട്ടാൻ കുറച്ചുകൂടെ കോംപ്ലിക്കേറ്റഡ് ആണ്. അതിൽ ഫസ്റ്റ് സ്റ്റെപ്പ് എന്ന് പറയുന്നത് എംഎച്ച്എയുടെ ക്ലിയറൻസ് വേണം, എൻഒസി വേണം. എംഎച്ച്എയിൽ നിന്ന് എൻഒസി എംഐബിയിലേക്ക് പോയാലാണ് അവർ ആ അപേക്ഷ തന്നെ പരിഗണിക്കുന്നുള്ളൂ. അപ്പോൾ എംഎച്ച്എയുടെ ക്ലിയറൻസ് എന്ന് പറയുന്നത് again it's a Herculean task. I mean, വലിയ നിലയിലുള്ള പരിശോധനകൾ, ഈ പറയുന്ന news channel hold ചെയ്യുന്ന കമ്പനി, അതിലെ share holding pattern, share holders, അവരുടെ ബാക്ക്ഗ്രൗണ്ട്, അവരുടെ ഹിസ്റ്ററി, അവരുടെ ലീഗൽ ഹിസ്റ്ററി, ഇത്തരം കാര്യങ്ങൾ, അവരുടെ ഫിനാൻഷ്യൽ ഹിസ്റ്ററി, ഇതെല്ലാം വളരെ സൂക്ഷ്മമായി പരിശോധിച്ച ശേഷം ഓരോ ഡയറക്ടറുടെയും ഓരോ ഷെയർ ഹോൾഡറുടെയും, ഓരോ ഷെയർ ഹോൾഡറുടെ ഓരോ ഡയറക്ടറുടെയും മുഴുവൻ ഡീറ്റെയിൽസും സമ്പൂർണ്ണമായി പഠിച്ച് പരിശോധിച്ച ശേഷം മാത്രമേ എംഎച്ച്എ ഒരു എൻഒസി കൊടുക്കുന്നുള്ളൂ. എന്നതിന് ശേഷമാണ് എംഐബി ആണ് ലൈസൻസ്, 10 വർഷത്തേക്കുള്ള ലൈസൻസ് കൊടുക്കുന്നത്. അപ്പോൾ ഇപ്പോൾ റിപ്പോർട്ടർ ചാനൽ നടത്തുന്ന ആളുകൾ അങ്ങനെ ഒരു ലൈസൻസ് ഹോൾഡ് ചെയ്യുന്നില്ല എന്നുള്ളതാണ് പൊതുവെ മനസ്സിലാക്കപ്പെടുന്നത്. അല്ലെങ്കിൽ അവർ വ്യക്തമാക്കണം who hold the licence എന്നുള്ളത്. ഈ ആർബിസി എന്ന് പറയുന്ന കമ്പനി ഇത് ഒരു broadcast licence hold ചെയ്യുന്നുണ്ടോ എന്നുള്ള കാര്യം വ്യക്തമാക്കപ്പെടേണ്ടതാണ്. അപ്പോൾ എന്ന് പറഞ്ഞാൽ ലൈസൻസ് ഇല്ലാതെ ഒരു ചാനൽ എയർ ഇത് അപ്ലിങ്ക് ചെയ്യാനും ഡൗൺലിങ്ക് ചെയ്യാനും പറ്റില്ല ഇന്ത്യയിൽ നിയമപ്രകാരം. പക്ഷേ ഇവരുടെ ലൈസൻസ് എവിടെ എന്നുള്ള ചോദ്യം അവിടെ ഉണ്ട്. ഇവരെങ്ങനെ പ്രവർത്തിക്കുന്നു? എംഐബി ഇപ്പം ഈ പറയുന്ന ടെലിവിഷൻ ബ്രോഡ്കാസ്റ്റ് ചാനലുകളുമായി ബന്ധപ്പെട്ടുള്ള നിയമത്തിന് അതിന് ബൈ ഡിഫോൾട്ട് ഒരു പ്രശ്നമുണ്ട്. എന്താണെന്ന് വെച്ചിട്ടുണ്ടെങ്കിൽ വളരെ പെട്ടെന്ന് കേന്ദ്ര ഗവൺമെന്റിനും ഈ ലൈസൻസ് റദ്ദാക്കാനുള്ള